Zanruknak online revival program ngei kho dingin caan ṭha caan sunglawi a kan petu kan biakmi kan Pathian cu a hmasa bik ah a min thiang thangṭhat in um ko seh. Bawipa lamhruainak le zaangfahnak thawngin tuzaan hi program online revival program kan ngeihnak a zan ruknak a si. Hi zan ruk chungah hin Pathian thluachuahnak thlarau thalazang tampi kan hmu i cucaah cun Bawipa min thangṭhat loin kan um kho hrimhrim lo. A luancia zan nga chung i mah le umnak hmun cio in online in thawngṭha a rak i hrawmmi zumtu nulepa u le nau vialte, lamnai ummi, lamhla ummi vialte nan dihlak cung zongah hin lawmhnak chim cawk lo kan ngei. Christmas lai a si. A hleiin Christmas lai caan ah hin Bible ca chung i ka thinlung chung i a um bik tawnmi pakhat cu Luka ngan pahnih a hme pasarih chung i riahnak khuabuk khualbuk ah khan an caah hmun a um lo timi te hi a si. Riahnak khualbuk ah khan an caah hmun a um lo. Khrihfa hlabu 85 ah kan sak tawnmi cu Na bawi ṭhutdan le sui luchin kha na kaltak vawlei cung mi vialte ca na ra. Na hrinnak caah khan Bethlehem khua chungah hrinnak inn hman kha a um lo. Keimah lung chungah rung um tuah, nang caah umnak hmun kha um. Keimah lung chungah rung um ko tuah, nang caah umnak hmun kha a um. Timi hla hi a si. Christmas lai caan ah hin hi hla nih hin keimah pumpak zong ka thinlung a ka suk bik. Tuzaan caan zong ah hin hi bantukin a zan ruknak program kan hun ngaih tikah hin a biapi bikmi cu keimah lungchung ah rung um tuah, nang caah umnak hmun a um timi vancung sunparnak kaltak i misual khamhtu dingah a rak rami naute Jesuh Khrih donnak caah kan thinlung innka on i naute Jesuh Khrih caah hmunhma serpiak hi a si ko. Cucaah cun pumpak cio nih tukum tu Christmas hrimhrim ah hin kan nunnak dihlak in kan thinlung dihlak in naute Jesuh Khrih caah hmunhma sersiam piak u sih, hmunhma pe hram u si law ti kha vun sawm kan in duh hna i cu bantukin tuzan hna zong hi hi thawngṭha a rak ngaimi vialte hi naute caah hmunhma nan serpiak caah nan rak ngaihmi a si ti zong hi zumhnak kan ngei. Hi tuzan program a rak hrawmmi vialte nan dihlak cungah hin Bawipa sin a rami daihnak hnangamnak lawmhnak tling tein phan hram ko seh. Thla kan cam lai. A kan dawtu kan biakmi kan Bawipa le kan Pathian, tuzan caan ah na fale na kan dawt na kan zaangfah i nangmah thawngṭha bia thei kho dingin le nangmah thangṭhatnak hla sa kho i hrawm kho dingin caan ṭha caan sunglawi na kan pek caah Bawipa na cungah kan i lawm tuk hringhran ko. Atu ah hin online in hi program hi lamnai lamhla in a rak ngaimi vialte, a rak i hrawmtu vialte an nunnak ah nangmah Thiang Thlarau rianṭuannak um seh law Bawipa kan Pathian, tuzan i an hman ciomi an cell phone maw, an computer maw, an TV maw, maw Pathian zeizong vialte an caah pulpit thiang ah cang ṭhan ko seh law tuzan ah hin kan theih dingmi na thawngṭha bia le Na hla thiang hna hi Bawipa pumpak kan dihlak caah a thei ngaitu caah thlarau nun a cawmtu kan nun a kan ṭhihruaitu le nun a kan thlentu a can khawh nakhnga ding caah kan zaangfah hram ko tiah na sinah thla kan cam. Tuzan i thawngṭha kan chimtu ding na salpa siseh, na hlak thiang a sa dingmi na salnu siseh Bawipa, na thiang thlarau rin thuam hram ko hna. Damnak, ṭhawnnak, thilti khawhnak rin pe hna law tuzan hrimhrim ah hin an hmur an ka an lei dang le an awl a zai hi run hmang hna law na sunparnak ca cang hram ko seh. Tuzan lawnglawng si loin hmailei an nunnak zongah nangmah na sunpar lingannak ca na hmanmi na fale si chin hram ko hna seh tiah kan in nawl ko. Tuzan kan program kan zeizong vialte nangmah kut chungah kan in pek. A kan khamh Bawi Jesuh Khrih min in zaangfah kan in hal kan Pathian. Amen. Tuzan ah hin thawngṭha chimtu dingah kan sawmmi kan speaker cu Reverend Sai Fung a si i hladawh sakpiaktu dingah kan sawmmi singer cu Elizabeth Sung a si. Atu ah hin Elizabeth Sung nih Pathian thangṭhatnak hla a kan sakpiaknak caan a si lai. Bawi Khrih min in ka hun sawm lai. Elizabeth Sung hi Indianapolis a ummi CUPC Khrihfabu i chungtel a si. Amah hi college kum hnihnak tiang a dih cang i atu hi rian zong a ṭuan pah lengmang i cu bu ah hin Khrihfabu caah siseh, cun hika Indianapolis chung i Khrihfa hna pakhat le pakhat i hawikomhnak le Bawipa sunparnak caah hin aw le za in Pathian nih aa hman ngaimi kan fanu kan farnu a si. Pathian nih hmailei a nunnak zongah thluachuahnak pe chin hram ko seh tiah thla kan campiak. Atu cu amah nih thangṭhatnak hla kan sakpiaknak caan si cang lai. A hmasa bik ah hi bantuk caan ṭha kan petu kan Pathian Jesuh Khrih min thangṭhat si ko seh. Hla ka vun sak hlan ah khan hika zawn hmun i tuzaan caan hmang kho dingin rak ka sawmtu ICBC ṭuanvo ngeitu nan dihlak cungah khan lunglawmnak tampi ka ngei timi kha vun chim hmasa ka duhmi si. Atu hla ka sak dingmi cu nem tein an auh timi hla a si lai. Van sunparnak vialte kaltakin luchiahnak hmanh ngei lo hi lei ah sifak nun hrawm in thihnak tiang tuar in a dawtnak ning nih tin a kan sawm. Nem tein an auh, thin fual in an nawl. A dawtnak nih nih tin an hngah ko. Caan ṭha vialte an liam hlan ah rak panh cang dawtu Jesuh sin ah. Na sual phurit nih tam len hmanhseh, a dawtnak nih cu nak in ngan deuh. Sual phuhrunnak zei hmanh ngei lo tein velngeihnak bawi cu dan pan ve cang. Nem tein an auh, thin fual in an nawl. A dawtnak nih nih tin an hngah ko. ṭha vialte an liam hlan ah rak panh cang dawtu Jesuh sinah. Ram le pennak kawl hmasa law thil dang vialte zong chap na si lai. Nai lawmhnak sang bik Bawipa siseh law na nun cu vanram ah an cang lai. Nem tein an au, thinfual in an nawl. A dawtnak nih nitin an ngah ko. Na caan ṭha vialte an liam hlan ah rak panh cang dawtu Jesuh sinah. Rak panh cang dawtu Jesuh sinah. Rak panh cang dawtu Jesuh sinah. La Thiang Jesuh nih thluak an chuahpiak ko seh. Pathian thangṭhatnak hla dawh kan sakpiaktu kan fanu kan farnu Eli cungah lawmhnak tampi kan ngei. A ṭha tuk hringhran a thei ngaimi vialte ca Pathian nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Atu cu tuzan ah thawngṭha chimtu ding i kan sawmmi Reverend Saifung nih thawngṭha bia a kan chimhnak caan a si lai i thawngṭha kan chimh hlan ah amah kong te tawi tein ka vun chim ta lai. Amah hi Laitlang a khua cu Zephai a si. I atu Indianapolis ah hin Chin Bethel Christian Church ah senior pastor, church pastor a ṭuan cuahmah lio mi a si. I amah hi pastor rak ṭuan hlan ah hin siang cachim Cawngsia kum saupi a rak ṭuanmi a si i a hleiin thlanglei Laitlang Palewa ram ah hin kum saupi fimnak chimin a rak um i cu lio ah cun hlanlio i CCOC timi mission rian rak ṭuan lio ah khan kha hlan zong khan a rak um cangmi a si i mission rian rak ṭuan lio CCOC rak ṭuan lio zong ah khan anih cu Cawngsiang a rak si cang caah khika hmun ah hin mi rianṭuantu hna Pathian rianṭuantu hna a rak bawmchantu ngaingaimi kan pa a rak si. I cu dih hnu cun zeipaoh siseh law Bawipa rian caantling in ka ṭuan cang ko lai a ti i Bible sianginn a kai ṭhan i cuticun Pathian rian a ṭuannak hi a si. Atu ah hin a chungkhur khar he Indianapolis khua ah hin an um i an nu he Pathian nih a zaangfah hna fanu fapa panga thluachuah a pek hna i an fanu pabik cu Susui a si. Susui nu le pa ti zong in an auh hna. I tuzan ah hin amah lawng si loin kan u kan nu Susui nu zong a rak kan telpi khawh ca zong hin a cung zong ah kan i lawm tuk ti hi hun chim kan duhmi a si. Kan siapa hi keimah zong he nei tein rian ṭuanṭi kan si i mipiang thar Pathian a duh tukmi a si. Pathian thawngṭha bia chim ah Pathian nih thluachuah a pekmi a si. Cu lawng si lo a thinlung put hrimhrim mi thinlung put ṭha mi nunnem mi zaṭha a si i Pathian sal ṭha hrimhrim a si. Tuzan ah hi bantukin kan ca i thawngṭha chimtu ding i caan a kan pekmi hi a cungah kan i lawm tuk hringhran ti hi hun chim kan duhmi a si. Atu cu amah sinah caan kan pek lai i zalong tein thawngṭha a kan chimhnak caan a si lai. A hmasa bik ah hi bantukin caan ṭha caan duhnung caan sunglawi a kan sersiampiaktu kan Pathian a min thangṭhat in um ko seh. ICBC Khrihfabu ngakchia bik in upi bik tiang nan dihlak cungah Pathian thluachuah le daihnak hnangamnak tlung hram ko seh. Pathian bia kan vun rel cawh ko lai. Kan pale nih tlang a kan tarpiak bantukin Luka thawngṭha dal hnihnak emhe 11. Tuzan hrimhrim ah hin David khua chungah nan khamtu kha a chuak cang Khrih Bawipa cu. Cun hika hin a bawmtu dingah vun rel ka duh vemi Matthai thawngṭha dal khat cang 20 cang 20 cang 20 le cang khat te kha vun rel rih ka duh. Cu kong a ruah lengmang lio ah khan a mang ah Bawipa vancungmi pakhat kha a sinah a lang i David tefa Joseph, Mary hi na nupi ca i lak awkah ṭih hlah, zeicahtiah fa a pawimi hi Thiang Thlarau thawngin a si. Fapa a hrin lai i a min ah Jesuh na sak lai, zeicahtiah a mi kha an sualnak chungin a khamh hna lai, tiah a ti. Zeicahtiah mi kha an sualnak chungin a khamh hna lai, tiah a ti. A cathiang thluachuah petu kan Pathian a min thangṭhat in ko seh. Ka siaherhnak he sermon ka vun thawk ko lai. Atutan Sweet December Christmas lai i ICBC kan nu le kan pa nih hi vision nan hmuhmi hi Pathian sinin a rami vision a si tiah ka hmuh caah nan cungah ka lawm taktak kha chim ka duh. Theologian mifim pa pakhat nih ca a ṭialmi pakhat cu caan vialte lakah hin caan ṭha a tampi um. Cu chungah the best timi the best of the best a ṭha bik caan kan timi cu Pathian thawngṭha bia kan phuan lio le Pathian sin thla kan cam lio le Pathian Bible kan rel lio hi caan vialte lakah caan ṭha bik a si. Bawipa i a lung aa lawmh biknak caan a si a ti. Tutan i hi bantuk online revival program nan tuahmi hi ka ruah ṭhan lengmang tikah hmasa nakin ka vun ruah deuh. Aw ICBC kan nu le kan pa hi nu le pa an si taktak ko i ti kha ka ruah tikah nan cungah ka lawm i nan caah biatakin thla ka rak cam bal lo na tein tukar hrawng hi Pathian sinah thla ka cam. Tuzan hi a zan ruknak a si, a zapi tein keimah zong kaa tel dih. Kan pale nih kan nule nih khua an khanmi member vialte zong nanmah le umnak cio in hi thawngṭha nan rak hrawm lai tiah ka ruah i hi thawngṭha zong hi a lak a si hrimhrim lai lo ti kha ruahchannak ka ngei. Cawn nikhat zan in nizan tiang an chim i Pathian bia cu kei ka nunnak ah tepmi cu reality din he aa lo ka ti. Reality din cu atu kan din tlawmpal kan ti hal ṭhan. Tahchunhnak ah ka tahchunh sa kan KFC ka ti ko lai mu. KFC dawr ah va kal tu hmanh tu zan ka KFC ve ei tu hmanh pizza te ka ve ei tu hmanh cite aa tel ngai caah a tlawmpal ah cun na ti hal lengmang ko lai. Cu ve bantuk in reality cu a al i atu na din tlawmpal na ti hal ṭhan lengmang bantukin Cawn ni khat zan i thawngṭha Reverend Kham Ting Uk nih a chim. A thaizing ah sa pakhat nih a chim ṭhan, ka ngai ṭhan. A chim i a vun na tel ṭhan zong ah ai a thar in kan tep ṭhan cio. Ninga chung an chimmi vialte tu zang zon ka chim rih lai i nan thinlung ah Pathian nih rian a ṭuan si ahcun a thar tein na theih rih lai caah kaa lawm taktak. Nihin ni ah hin vawlei cungah daihnak, damnak, hnangamnak hmuh ding caah mi tampi vawlei kan nun chungah kan cawlcang cio. Fimnak kaimi nih he tiah fimnak an kai. Rian a ṭuanmi nih ka rian ṭha tein ka ṭuan khawhnak ding caah le phaisa tam deuh ka hmuh khawhnak ding caah ti bantukin maw a phunphun in kan cawl kan cang i asinain vawlei nih hin vawlei cung chaw le va le fimnak thiamnak rumnak nih hin daihnak hi a pek kho lomi kha kan Baibal ca chungah fiang tein kan hmuh. Vawlei cung i a rum bik kan timi cu Solomon siangpahrang a si ko. Asinain catluk i a rum ko nain rumnak nih a donghnak ah a phi a chuahmi cu hnangamnak zeihmanh a chuahpi ti lo. Kan Pathian lawnglawng hi hnangamnak daihnak cu a si ko ti kha Solomon nih a phi a chuahmi a si. Vawlei ah hin lungretheihnak, buainak, ngaihchiatnak lawng tein thlichia tilet he a cawlcangmi kan si. A bikin Christmas thla ah hin aho cio po nih thla nan cam lai tiah ka ruah ve mi cu Christmas thla ahcun dam tein Christmas zong sunglawi tein hmang kho cio usalaw ti kha aho cio po nih thla nan cam cio lai tiah ka ruah. Asinain Christmas thla koko ah hin ruah lo piin ngaihchiatnak, lungretheihnak tampi kan tong. Christmas thla si caah aw khua le kan nu kan pa kan pi kan pu hna Christmas laksawng ca kan ti. Cu Christmas laksawng ca kan ti kan ruahnak ah innchungkhar ah phaisa kuatnak kong ah maw nu le va innchungkhar ah hin thlichia tilet a tho ko lai tiah ka ruah. Cu vialte thlichia tilet la vialte a teitu a pho ṭhu khotu cu Jesuh Pathian lawnglawng a si. Cu Jesuh ah kan nun kan hngak lawnglawng ah hin daihnak hnangamnak hi kan ngei lai ti kha hika hmun ah chim ka duh. Kan Khrihfabu ah Pathian a duh taktakmi hna nih tete an khanmi hi sermon ṭha taktak ah ka ruah tawn. A khang thiam lomi cu a pingpalo khin a ṭha rua kan ti ah a ningcang lo um tawn i asinain an tete khanmi an nun nih an tepmi a si caah kei cu ka duh taktak. Cu ve bantukin keimah zong tuzan ah hin Pathian bia in tete khan tlawmpal te ka duh. Ka ngakchia in misia fa kan si. Asinain ka pa nih lo thlo a si tikah a lo kalnak a he ka zulh ka dawi tawn. Lo va ning cang, a lo thlawh ning cang, facang tu ning cang, fungvoi tu ning cang he a kan cawnpiak. Chun lai hrawng i lohma ka vun dir ahhin vanlawng ka cungah a vun zuang i kin ka zoh i aw minung hi matin maw cung le zuang mi an um hika vutcam lakah hin maw hitin rian kan tuan aw khi pawl hna sin khi phan kho tu uslaw ti hi ka thinlung ah tampi khua ka ruat tawn. Ka pa hi kuak zu a rak si i kuak hi a zu tawn. Ka fa va ka dawp-piak tuah a ka, a ka, ka va dawp-piak mat ka tuah tikah tang thum ka kai i kuak ka zu. Kan khua kan ram ah mino ah zong zong ka rian ka tuan bal lo, khuaika hmanh ah rian ka tuan bal lo. Sunday school ka kai zong ka thei bal lo. Asinain thong ka zakua 82 ah nupi ka vun ngei i nupi ka ngei hnu ah thlanglei Palewa Pathian rian Pathian rian tiah Jongsaza rian tuan ah ka kal. Ramui ka va phan ah ke ka thinlung ah Bawipa nih rian a tuan ciammam i fa pahnih ka ngei hnu ah tipilnak ka i. Cu hnu cun Bible ka rel bal lomi kha Bible ka cawk i Bible ka he tiah ka rel. Ramui ram cu nan theih ko lai. Cuka cun kamah le ti khawh tawk te khin ka hmuh tawnmi tete le ve tete kha ah Pathian bia hi ka va cawnpiak ve tawn hna. Tlawmpal ah CCOC atu i chairman pa a rak ṭuan pa nih a ti bantukin CCOC an rak phan. Kan holh cu aa dang caah khan aw zei si hmanh ah siangngakchia hi inn kan umnak a pakhatnak umnak khua hi khuate si i inn 50 hrawng an si. Siangngakchia an zapi pa 24 an si. A ṭhu vun ṭhan kha nangmah nih ṭha tein na rak zohkhenh hna lai ka ti ah a ṭhu vun ṭhan pa kha ca ka chimter hna i CCOC an khua tlawnnak ah holh lel ah khin he ka zulh dawi hna. Cuticun bia an chim de dio anmah nakin keimah ka nunpi kha khuaruahhar in he ti a kai chin lengmang. Cucun Bangladesh ram zong ah hin thawngtha bia chim ah hin voi hnih CC voi CCOC pawl voi khat keimah le ka hawi pawl he voi khat Bawm miphun sinah tlangcung ah thawngtha bia chim zong ah ka kal. Cu vialte ka nun a ka remtu cu Pathian a si. Palewa ram ah Laitlang bantuk sadah kuak um lo i sipaw le lawngte si i nikhat ah ani hni ah sum fang nga hrawng ka dih tawn. Cu lio ah kan lahkhah cu za le fang 20 te si. Asinain Bawipa nih ka nun ah rian a ṭuan tikah cun kuak ka veimi vialte kha a hlan lio i kha tu kum i cun kuak ka phiat cang lai ka ti zarkhat ka phiat ka zoh ṭhan i ka vun tong ṭhan a zual chinchin thlakhat ka vun a kum voi ah thlakhat ka phiat ka vun tong ṭhan ah hin atu voi khat te cu ka vun ti a rim ka vun thei ah khin ka duh ka ve ka hlam ṭhan a zual chinchin. Asinain Bawipa nih kan nun ah rian a ṭuan tikah cun cu vialte cu zu le sa ka dinmi vialte kuak ka tongmi vialte tikor ka dingmi vialte Bawipa nih a ka hlonhpiak dih. Cu a ka hlonhmi ahcun kuak ka pawng i an zutmi a rim ka theihmi khi ka celh ti lo. Bible ca ka rel. Nan pum hi Thiang Thlarau biakinn a si ti khe ka vun hmuh ve. Aw, ni ni biakinn pi hi nakin hi bantukin kan pum hi pei Bawipa nih a duhmi a si ko ti kha ka ruat i ka pum hi keimah le si khawh tawk te khin Bawipa caah kaa pe. Cu lakah hin nihin ka duh bikmi cu ka piangthar hnu ah Bawipa ka duh hnu ah ka duh bikmi cu biakinn ka tlaihchan. Lai le cu dar kan tum. Palewa le zongah dar kan tum. Dar an tum popo cu cun rawl ka ei lio si hmanh ah eh ka paw khi bantuk ka chia i mi an kal dih cang lai ti ka biakinn ah ka kal. Atu Pathian rian ka ṭuannak ah ka Khrihfabu ah hin kum 20 ka ṭuan i kum 20 chungah keimah nakin a hmasa bik ah biakinn a phanmi hi voi thum hrawng lawnglawng kaa theih. Keimah lawng a hmasa bik ah biakinn a phanmi ka si. Cu ka nun te cu nihin ni ah kaa duh bikmi a si. Cucaah cun hi bantuk zawtfahnak kan ton lio zong ah misual kha cu ee pakhat kha kan si sual lai an ti. Asan biakinn kan phan ahcun Bawipa ke hram ah pe kan phan cu ti kha ka ruah caah ka hna ngam bak. A cawmpa ka cumpi zong hin ka hna ngam biakinn ka phan ahcun ka dam la ti kha ka ruah bak. Zeicah biakinn cu Bawipa kan thangṭhatnak a si caah Bawipa a kan umpi lai. Amah um ahcun khuazeika hmanh vancung a si bantukin le a leng kan kal zongah biakinn chung chinchin ahcun hi Bawipa i a umnak a si caah kan damnak, kan hnangamnak a si ti kha kei i kan lungput te kha tlawmpal te tete khan ka vun duh duhmi hna a si. Ni ni Christmas message Christmas message a chuahpimi cu daihnak a si. Hika kan pale nih a tlang an kan tarpiak bantukin nan khamtu a chuak cang. Cu khamtu cu A dingmi caah si loin misual mi vialte an sualnak cungin khamtu ding caah a chuak a ti. Ni zu dingmi na si zongah ni nih thil ṭhalo tuahmi kan si zongah nangmah ca dakaw AD kum khat ah Jesuh Khrih cu nangmah kham dingah a chuak cang. Nangmah le keimah kan i zohnak ahcun aw misual mipal ma tlamtling lo tiah kan i ruah kho men ko. Asinain Bawi Jesuh nih cun nangmah le keimah ca dakaw nihin ni ah Bethlehem i a rak chuahnak Christmas a message cu nangmah le keimah khamtu ding caah a si ti kha hika hmun ah chim ka duhmi a si. Genesis a ngan pakhat a hme pakul le paruk ah Pathian nih minung a kan ser tikah cun atu cu minung kan ser cang lai, kanmah mui an keng lai i kanmah he kan i lo lai a ti. Kan a lengle mui le sam hi Bawipa nih a chim duhmi a si lo. Thinlung put ah hin sualnak palnak zeihmanh um loin thianghlim tein amah anmah bantuk tein Pathian nih sermi kan si. Adam a ser i Eden dum ah a chiah. Kha Eden dum i thingthei zeizong vialte hi na ei lai. Asinain dum laifang i thingkung thingthei cu na ei lai lo. Na ei ahcun na ei ni bakin na thi lai tiah a ti. Zanlei sang ah Pathian nih Eden dum ah cun Adam cu a rak leng tong an tlong li an tlong leng. Pathian nih a zoh i aw amah lawng i um hi a ṭha lo, bawmtu ka serpiak lai ti a tawinak a fawinak in Evi kha a serpiak ti kha kan hmu. Cu tete cun Eden dum ah cun an tlong leng ṭi. Zanlei sang ah Bawipa nih a rak leng hna, an i nuam tuk. Satan pa a ra i Satan nih a tukforh hna caah a bia kha an rak ngaih sual caah a zungzal in Eden dum ah um ding kha a sianh ti hna lo caah vawlei ah a sermi vawlei ah hin a ṭhawl hna i Eden dum cu ahohmanh lut kho ti loin chia a si ti cu kan Baibal ca chungah kan hmuhmi a si. Pathian vancung ah hin vancungmi tampi an um. Cu vancungmi tampi lakah pakhat cu Lucifer kan timi a si. Cu Lucifer cu Isaiah 14, 13, 14 chungah kan hmuh lai. Cun Ezekiel 28 13 khin na zoh Lucifer a sining cu nan hmuh dih ko lai. Pathian nih a ṭami a ṭammi kha aa dawmi kha khuaruahhar a si. A khrong a khrang a ringmi vialte kha khuaruahhar a si. Asinain cu aa dawhnak vialte cu zei zeitindah a hman si te ṭhatlonak pi khan a hmang sual. Zeitindah bia chim? Pathian hna an i pumnak siangpahrang nak ṭhutnak a cungah hin ka kai lai. Cungnung bik bantukin ka sa lai. Amah bantukin kei cu siangpahrang bantuk ka ṭhu ve lai ti kha a vun ti ciammam. Cu tikah cu ṭhut mang cu Pathian nih aw a sining vialte aa hngal lo caah a ti i Lucifer cu cu vancung ah cun umnak sian ti loin vawlei ah hlonh a rak si i vawlei ah nihin ni ah Lucifer tiah min dawh ngaimi mi kha vawlei ah cun Satan tiah min a ra. Thil ṭhalo maw kan tuah maw, Khrihfabu ah maw, chungkhar zongah pakhat khat kan i sisual tikah, pakhat a vun cang tikah kan ti tawn cu ah Satan a si kan ti. Satan cu ṭhatlonak vialte pa, ṭhatlonak vialte chuahpitu Satan kha van in a chuahpi i vawlei ah a ra. Cu tikah cun Lucifer umnak Satan Lucifer umnak vawlei pi ah le Adam le Eve tong vawlei ah kan tla tikah nihin kan umnak hi a thurhnawmmi sualnak palhnak he a khatmi hmun ah a ummi kan si. Cu a si cu bantukin thurhnawmnak e a ṭhatlonak in a khatmi chungah kan um tikah hin kan caah zungzal vancung pennak ah um khawhnak ding cu a har ngaingai. Nihin ni ah Khrihfabu cheukhat zong kan si ah innchungkhar zong a karlak ah buaibainak te kan chuahmi hi kan mawh lo. Kan pi kan pu Adam sual Adam in hrinmi fa kan si caah cu sualnak chungah cu kan um peng rih ko lai. Lucifer, Satan hlenthawinak chungah kan um caah cu chungah cun kan i ciah peng rih ko lai. Zeitluk mifim mithiam kan si zongah zeitluk miharsa milung rethei kan va si hmanh ah hin cu chungah cu kan i ciah caah cu he cun zeiti hmanh ah kan i ṭhen kho lai lo. Tini ah Reverend Sang Hre nih chim kha Pathian vancungmi pawl a lungre thei cang meeting an tu e. Kan sermi minung hna hi kanmah mui ken in kan sermi an si ko cang an si ko natein vawlei ah hin Satan hna umnak ding ca hell mei ah tlak ding ca kan tuahmi ah maw kan fale vialte hi mah te cun minung vialte an um dih ko lai ti kha meeting an tuah i Fapa Jesuh nih ka pa a si ahcun cu pawl hna vialte kan sinah an um khawhnak ding caah keimah rak ka thlah ko ca fapa nih a au. Pa Pathian a thinlung ah hin vawlei hi Luka thong Johan thawngṭha ngan pathum am he hleruk a ti bantukin vawlei hi a dawt tuk hringhran ca fapa ngeihchun te kha a pek. Vancung sui le ngun in ṭamhmi inn le lo vialte kha kaltak in vawlei ah hin minung mui ah nihin ni a rak chuah hi Christmas nangmah le keimah i kan nihin ni kan tonmi cu a si. U le nau hna, dawtmi u le nau hna, nihin ni America na phan i hi tluk in harsa zong kan si kho men ko, hnangam te a ṭhut dirmi zong kan um ko lai. Atu ah hin a zei si man ah na khua na ram te ah va kir ṭhan ko ti tu in ti hna selaw zeitin na thinlung um lai? Nikum ah ka mang ah khua le ka va kal i lo thlawh lio pi ah khan lo thlawhnak ah cun thawh ka vun i tim ve. Mah lu lak ah cun zeitin dah tuah ka vun i ṭhang i aw ka van ṭha cu mah cucu America ka um rua tiah lo thlawhnak ka vum ṭhan ding ah keimah hmanh ka ti. Cucu chim loin van sui le ngun in sermi hmun le hma kaltak riangmang in vawlei ah thurhnawmnak in a khatmi hmun i Pa Pathian nih nihin ni nangmah le keimah tlanh ding caah khamh ding caah Fapa Jesuh a kan pekmi cu nihin ni hi a si. Khua ka ruat tawn. Minung pakhat le pakhat kan i si tikah hin a sual diomi nih khan a ding diomi kha a kanmah kan sual caah rak kan ngaithiam hram ko u tiah vok ma kan thah maw caw ma kan thah maw pakhat khat te ngaithiam kha kan va hal tawn hna. Asinain Pa Pathian le vawlei mi cu Pa Pathian a sualnak pakhat hmanh um lo a bia kan ngai lo ruang caah vawlei ah ṭhawl kan si ko na tein kan pa si caah aw ka fale vialte a kan ti caah amah lei tu nih hin kanmah lei kha ngaihthiamnak dawtnak remnak a kan tuahpiakmi kha a si. Fanu fapa a ngeimi vialte nan theih lai. Na fanu na fapa bia a ngai lo tikah hika cu fungfek um le cheih deuh kan hmang. Cheuh cheih kin nan chua ciammam hna i a tlawmpal suimilam pakhat pahnih ahcun na fanu maw na fapa te kha maw a tak maw a lin maw pakhat khat a vun si suat tikah na ngaichih ṭhan i aw zia ka fa si lo maw ma tluk in ka tuah aw ka dawt ka ti ko nan zia ma tlun ka tuah aw naa ngaichih ko lai tiah ka ruah. Keimah zong mah cucu ka si ve. Aw pa ka si lo maw? Zia ka fanu ka fa ma tluk cu ka tuah sual. Zia ma tluk cu ka sik sual. Ti kha keimah le keimah tein kaa ngaichih ṭhan. Cu tikah cun kan fanu kan fapa kha ṭha tein kan va hnem ṭhan. Cu ve bantukin kan Pa Pathian cu a ding tukmi Pathian, sual ngaithiamtu Pathian a si caah ka fale vawlei i Satan pennak chungah ummi vialte hell ah kal ding kha a kan sian lo caah Fapa Jesuh Khrih tein nihin ni a kan pek i cu a kan pekmi cu Christmas i nihin ni kan tonmi hi a si. Johan thawngṭha a ngan pariat a hme pakhat in kan zoh si ahcun a sual lio i an tlaihmi nu tuanbia kha kan hmuh lai. Jerusalem khua chungah Jesuh Khrih le zultu pawl hna an phan. An i pum dih. Cuka cun minung phun thum an um. A pakhatnak cu Pathian a zummi pawl an si. A pahnihnak cu Pathian zum huaha loin ka fim ve, ka thiam ve, ka hngalh ve tiah aa ruahmi pawl. A pathumnak cu sualnak he aa khatmi pawl an si. Cuticun Jerusalem biakinn ah cun an i pum i cu an i pumh chung ahcun Farasi mi pawl le Sadusi mi pawl hna phungbia cawnpiaktu pawl hna an i pum lo. Kha chungah an vak. Ahodah sualnak a ngei, ahodah zei pakhat kha si sual maw tiah mi an ngiattu in Farasi mi pawl an si. Cu lak ah cun zuding sei in a vakmi pawl, tlangval pawl, Pathian bia thei lomi pawl, na tung patung no te pawl an rak um i cu ve bantukin hlawhhlang in a ummi hoi an i pum kar ah zeitindah caan ṭha ka hmuh ve lai tiah aa chawhvakmi nu pawl kha an rak um ve. Cu lio celngel ahcun hlawhhlang nu cu pa he zuding sa ei mi pawl man salai zeidan salai cu ahcun an i um lio kha Farasi mi pawl hna nih an va hmuh ai. Van ṭhat an va ti i an tlaih i biakinn chungah cun an va lupi a ti. Pum lio i cui a sualmi nu biakinn chungah va lupi ti hi na mithlam ah va soi. Minu na mithlam ah va soi. Farasi mi pawl an i uah ning lai. Kan Baibal ca chungah lung ah chep u timi kha um caah lung zong an i ken lai ti kha an chim. Hika Baibal ca chungah cun lung kha an i ken pa i ti kha minu kha biakinn chungah an lupi ti cu um lo. Jesuh nih a timi hna cu Farasi mi pawl nih an timi cu Bawipa mah nu hi a sual lio ah kan tlaihmi a si. Moses nih phungbia nawlbia bantukin a sual i nan hmuhmi cu lung in thilak in chep u tiah a um caah zeitindah nang na ruah tiah an va hal. Jesuh nih a let hna lo vawlei kha kun ko. Cuticun an hal chih lengmang caah Jesuh nih a ti he a vun van le a vun hoi i a si ahcun ne ni tiangah ka sual bal lo a timi nih chep hmasa u tiah ti hna i a kun ṭhan i vawlei ah khan cate a ṭial e a ti. Farasi Sadusi mi pawl hi mifim mithiam mihngal cu si hna kaw an ruat i aw kei hi ka chuah rin ni ni tiangah sualnak palnak he pe ka khat ko ti kha anmah le anmah kha an i hmu ciammam i pakhat hnu pakhat an i zuk i aho hmanh an tang ti lo ee. Minu kha sual phawt in lung in chep an timi kha an lung vialte kha an thlak dih i an zapi tein an i zukphiar dih ee. Minu lawnglawng a tang. Jesuh nih a vun zoh i minu lawnglawng a hmuh tikah minu nangmah sual an phawtmi pawl hna khi khoika dah an kal dih? Bawipa ka hngal hna lo. Jesuh nih timi cu A ṭha a si ahcun keimah zong nih sual kan phaw ve lo, hi hnu tu ah hin va sual ti hlah a ti e. Kan Pathian min thangṭha ko seh. Cuka i tlawmpal te vun pial ka duhmi cu ni ni Khrihfa kan si ko natein Khrihfabu zongah hin Pastor pa kan ti lai maw? ECU pa rianṭuantu kan ti lai maw? Nu pa rianṭuantu kan ti lai maw? Mino rianṭuantu kan ti lai maw? A school si sa sama te pawl sual kawl duh ah le an thangchiatnak ding ca a ngiattu zong kan um kho men ko. Farasi, Sadusi hi kan um hrimhrim ko lai ti hi ka ruat ngaingai. Cu Farasi le Sadusi mi pawl hna Jesuh sinah misual nu tlaihbu tein meding mefel tiah an i ruah nain Jesuh sin an va phan ve tikah cun Jesuh a bia nih hin an thinlung ah rian a ṭuan i aw kei hi misual ka si mitling lo ka si ti kha an hngalh. Lung in zeitik dah ka chep lai tiah aa ruah ko natein a sualnak nih khan minu a sual kha a hmuhter ti hna lo i cuticun minu zong kha sual phawt ngam ti loin an kaltak ti kha Baibal ca chungah kan hmuh. Minu mah tluk a sual ko natein biakinn chung ti tiang in luhpimi a si ko natein Jesuh kehram a phan tikah cun Jesuh cu mengaithiamtu misual vialte khamtu caah vawlei ah a ratnak cu mah minu sinah cun a lang tikah minu cu Jesuh nih sual a phaw lo a khamh sualnak in a khamh ti kha kan Baibal ca chungah kan hmuhmi a si. Cucu nihin ni Christmas i mikhamtu Jesuh Khrih a chuahnak kha kan hmuh. A pahnihnak ah Johan thawngṭha palinak a me pakhat in va rel tuah man law Samaria nu le Jesuh tuanbia kha kan hmuh lai. A tawinak in ka vun chim a si ahcun Samaria pawl cu kapi ah an si tikah Jesuh ah khan an da Jesuh le huai le khual an tlawng Jakob tikhor pawngah a vun ṭhu. Annih pawl hi Judah mi pawl hi chun ah ti than phung a si rua lo. Zinglei zanlei hi ti than mi pawl an si. Asinain minu pakhat nu Samaria minu cu chun king cingling ah mah tikhor ah cun a ra. Jesuh nih ti din khat in rak ka pe tuah tiah a hal. Minu nih a lehmi cu Aw Bawipa, Samaria le Judah mi pawl hi khokheng aa hrawmmi kan si, kan si lo caah kan suah kho lo tiah a ti. Jesuh nih a lehmi cu ti ti Pathian nih pek an duhmi laksawng hi zeidah a si timi hi vun hngal law nangmah ti an hngal an halmi pa hi ahodah a si ti hi hngal tuah law amah tu hi ti na hal le lam ko lai a ti. Jesuh bia lehmi mu Samaria minu cu misual a si ti kha a hngalh tuk caah a nun ah khan thlaici a vun a vun a vun tu ve cang. A vun vor ve cang. Pathian nih pek an duhmi laksawng hi hei hngal tuah law cu ti an halmi pa hi ahodah a si timi hngal law cu amah tu hi na hal le lam lai e tiah a ti. Minu nih ti suahnak zong na ngei lo, tikhur zong a thuk fawn. Cucaah cun nang hi Jakob nakin lian deuh ama ra ruah. Jakob nih a kan pekmi ro tikhor pe si cu ti kha a vun chim. Jesuh nih a lehmi cu hitin ti. Hi ti a dingmi cu a ti a hal ṭhan lai. Sihmanhsehlaw keimah nih ka pekmi ti a dingmi paoh cu zeiti hmanh ah a ti a hal ṭhan ti lai lo i hika hmun zong ah hin ti than ah an ra ti lai lo ee ti. Cu lawng dah lo, a nunnak ah certi put bantukin ti a luang peng ko nunnak ti a luang peng ko lai ee ti. Cu bia minu nih a vun theih tikah cun a khuaruahhar cang. A khuaruahhar cang. Zeitin a ti? Bawipa, cutin si ahcun cu ti cu rak ka pe tuah. Ti hal zong in um ti hlah ning law hi ka zong hin ti than ah ra ti hna ling law ti ka duh ee. Jesuh kha a hal cang. Jesuh nih a timi cu a si ahcun na va va ko ta. Na va va au ta. Minu nih a lehmi cu Bawipa va ka ngei lo. Na chimmi a hmaan. Va na ngei lo. Asinain va panga na ngei i atu na va zong hi na va taktak a si lo ti ka chim. Cu tikah cun minu nih khan a ruai, aw ka sining vialte a hngalhmi hi Messiah an timi cu a si ko lai tiah bia an i ruah an ruah hin minu cu an nunnak ah biatak in thlaici kha keuh a zal cang. Cu tikah cun a ti um ti than ding a ratmi a ti um kha a chiah tak i khua chungah a va kal cang ee. Chun ah a kal bal lomi a chuak bal lomi minu kha Jesuh a bia vun theih tikah cun a sining kha fiang te aa thei tuk caah kha chung i chun ah zinglei zinglei zanlei a chuak ngam lomi mi hmai a khap tawn lomi nu kha kha chungah a va tli cang. Ah Jakob ti khora e ka sining vialte a ka ngal piak dih tu zeizong vialte a thei dih tu um i Messiah cu si ko lai rak zo tuah u tiah a va au hna. Khuachung mi cu maw ma mi nu hi zingle zan le ma chuak bal lomi kan hmu bal sasai lomi a chimmi hi zeidah si hrim ma tiah khuachung mi cu Jakob tikhor le cu an va kal. Jesuh an va ton ve tikah cun khuachung mi nih an timi cu minu nangmah nih na kan chimmi ruangah kan hmumi le kan zummi a si lo kan mi bak nih kan hmuh ve caah kan zummi a si ko. Kan Pathian min thangṭha ko seh. Khatluk in a sualmi minu kha Jesuh ai an ton tikah cun Jesuh kerhram a phan tikah cun a long in a kirter ti lo. Nunnak taktak a chungah certit put he inn ah a tlung i a tlung lawng si lo Jesuh thawngtha kha kha chungah mission rian a va ṭuan e ti kha a chim duhmi si. Cu ve bantukin nangmah le keimah zong zeitluk met tlamtling lo kan si zongah sual palmi kan va si zongah Jesuh kehram kan phan paohpaoh si ahcun Jesuh he kan um khawh paohpaoh si ahcun Jesuh nih ngaithiam khawh lomi sualnak zeihmanh a ngei lo. Cucaah atu hi hika biakinn ka vun phan i tu hi kaa chawk bal lo i tukum cu ka thei lo nikum hrawnghrang Christmas decoration ve kan nan ṭammi vialte ka va zoh. Inn ah zan ah ka vun chawk i inn kan ṭammi vialte le vei kha ka vun zoh tikah Mi cheukhat nih hni le puan in he sui December sa lai a Christmas ah chuah lai si ca tiah a phun phun in kan i ṭam i kan maw lo ṭamh phu kan si ṭamh phu kan si Jesuh chuahnak ding caah hi inn lo zong hi hi nak hmanh i daw dio selaw ṭhat dio selaw tiah a phaisa tampi dih in kan sak phu hrimhrim a si si Zeicah? Zumtu hna, Bawipa bia, amah kan thangṭhatnak, hlathiang kan saknak, thawngṭha kan hrawmnak, thla kan camnak, hla kan saknak hmun lama a si. Kan nun a kan ṭhangtu biakinn a si bantukin ṭamh khawh chungin ṭamh kan herh ngaingai. Cu nakin a biapi deuhmi cu na pum Thiang Thlarau biakinn Bawipa Jesuh umnak Jesuh Khrih a chuahnak ding na pum hi biatak tein kan ṭam ding hi kan philh lo dingah ka duh ngaingai. Mi cheukhat cu he inn le lo kan ṭamnak le kan pum kan hnipuan Christmas caah kan i ṭammi vialte nih a dong i ka chungah hin Jesuh te a chuak kho nge ve hnga maw ti hi kan ruat kan ruat kho tawn lo. Hi nih hin a lengle ṭamnak le dawhnak nih hin a kan a hrawh dih cang i chunglei ah zeihmanh um lo tikah cu kan i ṭamnak cu pakpalawng mengmen ah a cang ko tawn. Ni nih kan pa le nih ICBC kan nu le kan pa hi bantuk vision nan hmuhmi hi hi bantuk Christmas caan i thawngtha bia aa pen zarkhat chungah Bawipa bia nih hin Bawipa hla nih hin Bawipa sin thlacamnak nih hin Khrihfabu vialte an nun ram ah hin khamnak an co khawh ve nak ding ca le Bawipa dawtnak an hngalh i an innchungkhar cio ah pumpak cio ah daihnak hnangamnak an ngei khawh ve nak ding caah tiah hi bantukin program an suaimi vision an rak hmuhmi hi khuaruahhar in khuaruahhar in kei cu kaa lawm ngaingaimi a si. Mi cheukhat cu inn zong in ṭhutbu te zong in online tein a zoh huammi zong kan um kho men ko. A zoh huam lomi a zaza kan si ko lai ti zong hi ka ruah ngaingai. Kei ka nun ah ummi zingka ka thawh suimilam paruk hi ka thlacam caan ti khin ka ruah. Thla ka cam lam popoy phone hi tongh kaa tim lo. Bawipa bia kan i ruah hlan popo hi hi phone hi ka zoh lai i vawlei thawngpang le a phunphun hna hmuh ding kha kaa tim lo. Nangmah le keimah zong u le nau le vialte hna nihin ni kan pum hi Thiang Thlarau biakinn a si bantukin Vawlei cung i zeizong vialte sui le ngun chaw le va ṭamnak thilri nakin a biapi deuhmi cu kan nun ah hin chairman pa nih hla sa bantukin hika hmun ah nangmah chuahnak caah hmunhma um ve hnga maw ti zong kha biatak in kan ruah ding ah ka duh. Misual hna khamtu ding caah Jesuh cu vawlei ah a rat ko. Kan Baibal ca chungah Baibal cahlun OT kan zoh tikah David cu Bawipa Pathian nih ka thinlung a kengmi ka duh a ka tlintertu siangpahrang ah a ruahmi a si. Siangpahrang tampi lakah David nun kha Bawipa nih a duh bikmi ka thinlung Mirang nih cun my, my own heart a timi si. Mah tluk in a duhmi si. Asinain voikhat cu ṭhal caan ah hin siangpahrang pawl hna nih an ral kha tuk caan a si. Cu lio ah cun Amora kha tu ding a si i siangpahrang pa cu ral tuk ah a kal lo. Job le a ralkap pawl hna vialte, a maṭhi malang vialte, a sal vialte kha raltuknak ah a kalter hna. Ral an do chungah voikhat cu inn leng ah aa chawk i khi ka khin taklong in aa khawlmi nu a hmuh. A zoh i aa daw tuk hringhran. A taksa a ngo ning le a ve kha vun zoh tikah a cel ti lo caah inn ah a tlung i inn inn chungah um i khua ruat mi thlah hna kha mah minu kha va au tuah u tiah a va auter hna i nu le va ah a can ti kha kan Baibal ca chungah kan hmuhmi a si. Mah minu kha a ralkap i zumh awk tlak taktak Bethsheba minu kha Bethsheba a si Uriah a ralkap i a zum taktakmi Uriah nupi kha a rak si. Bawipa mah hi Uriah nupi dakaw a si na ralkap pa Uriah nupi dakaw a si ti an ti. Aw a si maw? Uriah cu raltuknak ah a kal ti kha thei ko. Kha a ranak in Job ralbawipa Uriah kha rak tlung seh ti a rak thlah. Kha na re thei tuk lai. I din ri law tuzan cu i din ri law thaizing kim tu ah na kal ṭhan lai ti a ti. Bawipa nih Uriah thinlung ah rian a ṭuan ciammam i Uriah nih siangpahrang pa David sinah a chimmi cu Bawipa Ka ralkap pawl hna le ka bawipa Job nih maw ralram ah an um lio ah kei ka um lai i ka nupi he cu maw ka um lai ka kal kho lai lo lung a kal lo. Inn tual ah cun mah cu ko um ko. Zu a dinter a vei zong ah le lung a kal ter lo. Aw a si kho ti lo hi a ti caah ca ṭial kha Job hi Uriah hei ralhrannak ah va thlah te ti kha ca a ṭial i amah kha a phawhter i cuticun ralhrannak ah cun Uriah cu an va thlah tikah cun ral nih an thah ti kha Baibal ca chungah kan hmuhmi a si. David cu cuticun a ralkap i ralbawi nupi pakhat cu sualnak he a tuah tikah Prophet Nathan kha David sinah va kal a fil cang. Prophet Nathan nih David sinah va kal khua pakhat ah hin merum pa pakhat a um i caw he tuu he la he phu tampi a ngei e ti. Cu khua cun ngakṭah pa te misifak te an um i tuu pakhat te an ngei i cucu ummi an si. Voikhat cu mirum pa cu khual a ngei i amah a tuurun chung khan caw chungah khan thah loin mah misifak pa a ngeihchunmi te tuu te cu va lak u a ti a lak i mah te cucu a thah ee. Cucu Bawipa zeitindah nang na ruah ee tiah bia hal. David nih mah bantuk minung cu thah a phumi a si ti. Amah mah vialte tu le la caw tampi ngei ko nain sifak hna pakhat te ngeihchunmi cu maw mah cu a va chuh thah a phumi mirum a si. Nathan nih cu pa cu nangmah hi na si a ti. Cu pa cu nangmah hi na si. Pathian prophet kan timi cu Pathian dah ti lo cun minung sualnak palnak cu zeihmanh an rel lo. Zeitluk siangpahrang pipi zong hi an sual an pal hnu ahcun Bawipa nih a chimter ko hna. Cu tikah David nih a timi cu Aw profet pa Bawipa sinah ka sual cang. David aa pheh bak lo. Ka sual ti kha aa pheh lo. Mi cheukhat si selaw zeitin ka si ko lai ma cu ma cu nama nama na ti ti le ma prophet pa cu zeitin kan tuah kho men ko. Asinain David cu Pathian a ṭihzah ve mi a si tikah aw ka sual palnak hi mah tin maw a lang ko cang ti kha a thei ve tikah Pathian nih a hngal ko cang ti tikah aw prophet pa Bawipa sinah ka sual cang. Bawipa sinah ngaithiam hal, prophet pa sinah ngaithiam hal. Prophet pa nih na sualnak cu Bawipa nih an ngaithiam ko, ngaithiam na si ko, mah belte na hrinmi na fa tu cu a thi lai i na innchungkhar ah harsatnak buainak um te ko lai tiah a ti ti kha kan Baibal ca chungah kan hmumi a si. Ka chim duhmi cu khatluk i Judah ve chan in David siangpahrang ba zong hi mah tluk in a sual ko mi aa fiang ko a si natein Bawipa sinah ka sual tiah pharunnak te a vun ngei i Bawipa sinah ngaithiam a hal ṭhan tikah Bawipa nih a ngaithiam ti kha kan hmuh. Khrihfabu rianṭuantu karlak ah maw, pastor pawl hna kan rianṭuan karlak ah maw, innchungkhar ah nu le va innchungkhar kar ah maw, a caan ah caan ahcun kan bia kha kan ve aa tlak tawn lo i kan si caan le bia kan el caan tampi um. Cu lio ah keimah ka ding keimah ka ding tiah a cung kha he kan i cuh tawn. Asinain hika i Baibal nih ka hmuhmi cu David nun le Pathian lungput in ka hmuhmi cu kan din zongah kan fel zongah keimah ka pal ko ti hi ti kho u law remnak daihnak cu kan hmuh ko lai ti hi kei cu ka ruat. Messi fakfa ka si ve caah ka ngakchian aho hmanh ka vua bal lo. Si cu ka si ve ko nai ten mi he i sik i vel ti ti khin ka hmu bal lo. Pakhat khat in batkin a ṭhat lonak a mu ahcun ka nun in a cel lo. Aw ziah ma tin um hnga aw. Vanmi nih pe Jesuh Pathian nih pe vawlei ah a sual komi kanmah ke ngaithiam ding caah a rak ra bantukin nangmah le keimah kan nun zong hi aw ka ralpa ka huainu kawipa zong hi e keimah ka pal ko i ti kho si law zeitluk in dah kan i daw lai i zeitluk in dah daihnak kan cungah a um lai ti hi kei ka ruat tawnmi a si. Cucaah a donghnak ah chim ka duhmi cu ni nih ulenau nangmah le keimah zong Jesuh Khrih ni nih a chuahnak nangmah le keimah misual mipa tlamtling lomi vialte kham ding caah vawlei ah a rak ra ko natein kan a caah hmunhma kan pek lo sual ve maw? Ni nih a luan ciami caan hi Khrih Jesuh a chuahnak vialte kha na nun nihin nihin ni ah a tep rih lo cun Korin kuat hnihnak a ngan paruk a hme pahnih bia ngai hmanh u Pathian zaangfahnak hmu caan cu a si i atu hi khamhnak ni cu a si. Atu tan i online crusade nih hin revival nih hin atu caan hi pe kan nun hi Bawipa nih a duhmi a si. Atu caan hi pe Bawipa he kan i tawnnak a si. Pathian fa taktak ka si ti kha kan i hngal ding ah ka duh. Jesuh Khrih chan lio le Pa Pathian chan ahcun an pum in an lang i an sualnak vialte ngaithiam a si. Atu cu thlarau chan a si caah na zumhnak le ka zumhnak nih ni ni Jesuh Khrih nangmah le keimah khamh ding caah a rami hi kan nun ah biatak in kan cohlang a si ahcun nangmah le keimah cu khammi kan si lai. Tukum kum thong hi le kum 20 Christmas cu na ca le ka caah daihnak a si ko lai timi te kha tuzan caan ah kan chim khawh tawk siseh law Pathian nih kan dihlak caah thar in thluachuahnak kan pe piak ko seh. Amen. Tawhfung timi Pathian thangṭhatnak hla si lai. Bawipa thawngin kan nung kan caw, Bawipa thawngin damnak kan hmu. Bawipa thawngin hnangam te le zaangdam te nifa ni thar chungah kan hruai, a ṭhatnak mui dawh kan hmuhter. Hallelujah, Hallelujah, Amen. Kan covo cu Bawipa lawng hi a si. Ro sunglawi bik hun khawhnak tawhfung cu van nun ngeitu kan si e. Hallelujah. Bawipa thawngin hnangam te le zaangdam tein kan leng hna e. Hallelujah, Hallelujah, Amen. Inn ṭha lo ṭha ngei hlah hmanh si, Bawipa Jesuh kan ngei ahcun kan herhbaumi vialte Bawipa nih a thei. Hi thil pakhat te lawng ka hngal, Bawipa cu kan lei ah a ṭang. Kan chambau lai lo hawi ṭha bik kan ngei. Kan covo cu Bawipa lawng hi a si. Ro sunglawi bik hun khawhnak tawhfung cu van nun ngeitu kan si e. Hallelujah. Bawipa thawngin hnangam te le zaangdam tein kan leng hna i Hallelujah, Hallelujah, Amen. Inn ṭha lo ṭha ngei hlah hmanh si Bawipa Jesuh kan ngei ahcun kan herhbaumi vialte Bawipa nih a thei. Hi thil pakhat te lawng ka hngal, Bawipa cu kan lei ah a ṭang. Kan chambau lai lo hawi ṭha bik kan ngei. Kan covo cu Bawipa lawng hi a si. Ro sunglawi bik hun khawhnak tawhfung cu van nun ngeitu kan si e. Hallelujah. Bawipa thawngin hnangam te le zaangdam tein kan leng hna e. Hallelujah, Hallelujah, Amen. Kan covo cu Bawipa lawng hi a si. Ro sunglawi bik hun khawhnak tawhfung cu van nun ngeitu kan si e. Hallelujah. Bawipa thawngin hnangam te le zaangdam tein kan leng hna i Hallelujah, Hallelujah, Amen. Hallelujah, Hallelujah, Amen. Tuzan kan theihmi thawngṭha bia le hla a ṭha tuk hringhran. Tuzan ah Pathian nih thluachuahnak nganpi a kan pek. Tuzan i kan theih ngeihmi vialte hi kan nunnak caah thlarau ti le rawl a kan cawmtu le kan nun a ṭhantertu si hram ko seh. Bawipa lamhruainak thawngin nan khamhtu a chuak cang timi tlangtar in zanruk chung online revival program kan ngeihnak tuzan hi a donghnak a si. Hi zanruk chungah Khrihfabu paruk in thawngṭha a rak kan chimtu hna an dihlak cungah lawmhnak chim cawk lo kan ngei i Pathian thangṭhatnak hladawh a kan sakpiaktu hna Khrihfabu paruk in kan far le kan fale hna cungah lawmhnak chim cawk lo kan ngei. Hi thawngṭha bia le hla zapi nih kan theih ngaih khawh nakhnga ding caah live stream a kan thlahpiaktu hna media le IT team an dihlak cung zongah lawmhnak chim cawk lo kan ngei. Cun mah le umnak hmun cio tein hi program kan ngeihmi hi tlam a tlin khawh nakhnga le Pathian nih thlua kan chuah i minung thinlung ah rian a ṭuan in nunnak thazang thar a si khawh nakhnga thla kan campiaktu vialte cung ah lawmhnak chim cawk lo kan ngei. Lam nai lam hla in hi program a rak hrawmtu vialte nan dihlak cung zongah lawmhnak chim cawk lo kan ngei. Thawngṭha bia cu chim phuan a si cang. Thangṭhatnak hla sak a si cang. Zapi nih ngaih khawh awk in live in thlah a si i zapi zong nih rak ngaih le rak theih dih a si cang. Hi zan ruk chung i kan tuahmi program vialte a donghnak a funtomtu cu kan Bawipa Thiang Thlarau si hram ko seh. Hi kan theih ngeihmi vialte thluachuah a petu cu kan Bawipa si hram ko seh. A thei ngaitu dihlak caah Thiang Thlarau rianṭuannak um hram seh law nun cawmtu si hram ko seh. Zeizong vialte hi Bawipa sunparnak caah si hram ko seh. Satan rianṭuannak tukforhnak phunzakip Jesuh Khrih chuahlawmhnak hnga ding caah dawnkhantu kan ralpa Satan cu doh a si i khamhtu Jesuh Khrih cu don a si. Cucaah cun Bawipa min thangṭhat in um ko seh. Kan i lawm tuk hringhran ko. Tuzan kan program a donghnak caah atu cu thluachuah thangṭhatnak hla kan sa lai i Reverend Hrang Cung Hnin thluachuah peknak in kan program kan donghter cang lai. Thluachuah a kan petu Pathian, a Fa Jesuh le Thiang Thlarau, vanrang toi le vancung khuami, mi zakip nih thangṭhat u sih. Amen. Tuzan ah nan khamtu a chuak cang ti tlangtar in nunnak thawngṭha bia aa hrawmmi vialte a biakinn thiang chungah siseh kan umnak hmun cio i hmun le hma hi biakinn thiang ah hmang in hi thawngṭha a theimi zumtu fanu fapa hna kan dihlak cungah hin sertu Pa Pathian a kan dawtnak kan Bawipa Jesuh Khrih vel ngaih zaangfahnak le Thiang Thlarau umpi hnangamnak thluachuah daihnak vialte cu atu in a zungzal dong hin loin hmun camcin ko seh. Amen.